When the world feels loud and you feel small, like you're not seen, like you don't matter at all. Take a breath, close your eyes, let the noise pass you by. You don't have to be strong all the time. Setengah 4 sore di sini hujan, udah mulai reda hujannya. Mau bersihkan rumput belum bisa aja, gak tahu nanti kapan bisa ngebersihannya nih. Badan juga sekarang lagi nggak enak. Terang ini loh. Kayak kita males main HP terus ya. Emang handphone aku ini ruang tengah berantakan, sholatan juga berantakan. Jadi rencananya mau ngeberesin ini sama itu. Meja ini aku ambil dah, meja ini biar pindah. Itu karpetnya habis dicuci di tempat pencucian karpet, rencananya mau dibeber situ, tapi sih kalau sendirian berat pun. Lipetan baju juga belum kelempit. Ya udahlah, eksekusi ini dulu ya bun ya, temani vlog sederhanaku ini bun. Mas, udah masalah ya. Yang dibantu buang pipi. Yang dibakar air. Nabi Nuh. Oh, nggak ada Nabi Adam Idris Nuh. Lanjut ngeberesin ruang tengah ini, terus beber karpet depan. Nanti lah, itu ini kuku. Busuk tentara. Nanti nggak sampai kuat. Ngomongin langsung stres lah, stres. Mencari di sini dulu yang bapak menang karena bisa
Yeay, tadi beber karpetnya ya dek ya. Alhamdulillah. Kalau ini pink-pink itu kayak pink meja kafe gitu. Pink oleh yang itu. Singkiran aku tapi jong kawan kayak ini. Ukur. Ukur meja. Iya, meja itu. Alhamdulillah udah selesai beresin ruang tamu, terus ruang tengah mejanya ganti, sholatan juga sudah. Terima kasih sudah menemani vlog sederhana ibu rumah tangga dengan 3 anak di rumah pinggir sawah. See you next video, bye bye.